Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Rajaku, Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Rajaku, Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji gemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji gemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji gemesaika nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji gemesaika nama Nuan. Ku muji gemesaika nama Nuan. Ku muji gemesaika nama Nuan. Shalom, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Ministri Iban Gereja Saint Mary Kuala Lumpur ngelaluka semua kitai ti enggau besembayang baka ke pagi tu. Ngelaluka kita ari Gereja Mentakab Anglican Centre ba Pahang gereja kitai uhh ba ACA Jalai Pahang bala kitai ari Saint Mary gereja kitai empu ngelaluka penatai kita lebuh hari minggu tu semayang hari minggu tu. Pia mega ngelaluka bala gereja ti enggau kitai servis baka ke pagi tu iya nya gereja ari Saint Peter Church Kulai Johor, gereja Saint David Church Sungai Udang Melaka, gereja Port Dickson Anglican Centre, pia mega enggau gereja Kemaman, Saint Joseph Kemaman, gereja ba Arau ti enggau kitai servis pagi tu. Enda ketinggal mega ngagai bala alumni kitai ti udah pulai netapka diri pulai ke Sarawak. Kami ngelaluka penatai kita enggau servis baka ke pagi tu. Iya kena kitai ngemunka servis kitai, aram kitai nyerah semua servis kitai tu ngagai Tuhan enggau ati ti baruh meremi diri ngagai Tuhan awakka Roh Kudus enggau kitai nerangka semua utai ti peneka Tuhan Yesus Roh Kudus dalam pengidup kitai. Aram kitai besampi. Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Sehari tu kami sekali agi ulih. Begulai servis ngena secara online tu ngena teknologi ti pemadu manah diberi nuan tu Tuhan. Tuhan kami nyerahka setiap iku kami ti nunga ke engka kami nunga TV engka kami nunga uhh laptop engka kami nunga handphone lebuh sembahyang tu Tuhan. Kami besampi ngena teknologi tu Roh Kudus nuan bekereja lalu negu setiap iku kami ti enggau sembahyang ke baka ke pagi tu. Terima kasih Tuhan nyerah mega menyadi kami Larry Romeo ti mai jaku kongsi nuan lagi Tuhan. Tuhan biar jaku ti udah diberi nuan ngagai iya dikenatai enggau iya enggau chara telus kebenaran Tuhan. Lalu kami ti ninga nya deka ngasai ke lalu nerima iya dalam ati lalu apply ke ti nya dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Semua puji basa semina ba Tuhan Jesus siku aja. Pagi tu kitai ulih betemu baru ngena chara online beketu bala menyadi dalam Jesus Kristus. Enggau tu aku meri tabi basa ngagai semua raban gerija kitai kelebih agi ba Saint Mary, SCA enggau mega ba Mentakab Anglican Centre. Lalu enda tinggal mega Ngagai bala menyadi kitai ke diau ba Kulai Johor, Saint Peter Kulai Johor, kitai meri sida iya selamat pagi bala menyadi ngagai Saint David Sungai Udang Melaka lalu kitai mega meri sida iya selamat pagi. Selamat begulai enggau kitai. Lalu kitai mega meri selamat pagi ke pagi tu ngagai bala menyadi kitai ba Arau tauka New Life Centre Arau Perlis lalu semua raban alumni Gereja kitai ba Saint Mary ti dah bisi ti dah mulai kediri ba dini-dini endur di Sarawak sereta mega di luar negeri kitai mega bala menyadi. Bala menyadi dalam Jesus Kristus sebedau kitai ngepun ke sembahyang pagi kitai baka ke pagi tu aku deka mai kitai dalam sampi. Aram kitai sama-sama besampi. Tuhan Apai kami ti madu bekuasa iya nya Jesus Kristus iya nya Apai kami ti madu bekuasa iya nya ti disembah aki ini kami Abraham, Isak enggau Yakub. Lalu kami beterima kasih ka manah nuan Tuhan ke pagi tu nuan bisi besereta enggau kami ke pagi tu dalam uhh secara uhh online baka ke pagi tu Tuhan Jesus. Lalu kami beterima kasih ka pemanah nuan Tuhan Jesus. Bagi tu nuan ti ngerak kami, meri kami hari ti baru, seput ti baru. Lalu ke pagi tu Tuhan Jesus, kami ulih begumpul tauka begelumu dalam ruang bilik kami Tuhan Jesus ngena chara online tu mega Tuhan Jesus. Kami percaya roh nuan bisi beserta enggau tiap-tiap iku kami di sebarang endur alai kami diau. Terima kasih Tuhan, kami besampi lalu nyerahka ah, tiap-tiap iku kami ke pagi tu lebih agi jaku ke terbaik menyadi kami lagi Tuhan Jesus. Awakka jaku nya tadi Tuhan dikena nuan dikenatai ke nuan nengah anembiak nuan nya Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan di dalam nama anak nuan Jesus Kristus kitai semua dah besampi. Amen. Bala nyadi dalam Jesus Kristus, kitai deka ngepun iya nya pagi tu ngena jaku pemun iya nya jaku pemun ti ditulis ari satu Peter bagi tiga ayat lapan ngagai ayat ti kesembilan. Ke pengujung iya, semua kita enda tau enda begempung dalam roh, siru ke pangan diri, rindu ke pangan diri, nelap enggau pangan diri sereta baruh ati. Anang malas penyai ngena penyai tauka jaku kelese, tang balas jaku kelese ngena jaku berekat. Tu meh kebuah kita dikangau ngambika kita bulih berekat. Aram kitai sama-sama macha mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti madu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai, Raja Serega, Yahweh ti Pemadu Bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih asoh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan, Tuhan Jesus Kristus. Anak Tunggal Apai, Tuhan, Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk mua ke kanan Apai sambut sembahyang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti madu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Lalu sampi ti udah diletak ke minggu tu iya nya minggu ti ketujuh udah Triniti. Lalu kitai sama-sama macha sampi Tuhan Yahweh ti bempu semua bekuasa enggau pengering ti ngaga sereta meri ke kami semua utai ti manah. Asuh ati kami rindu ke nama Nuan, tambah dalam ati kami pengarap ti bendar. Idup ke kami enggau semua pemanah, lalu ulih pengasih Nuan saup kami meruan dalam utai nya ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang entara siku ari diatu datai ke belama lama iya. Amen. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, diatu kitai sama diau jenuh, kitai sama ngebak jaku Tuhan lalu kitai sama ninga ke jaku Tuhan. Bacha ari penyanggup rama sehari tu diambi ari Jaku dalam bagi 31 ayat 10 ngagai ayat 31. Naka meh pemar ngiga bini ke nemu ngereja utai. Iya berega ari agi ari semua batu ti berega. Laki iya ngarapka iya, lalu laki iya enda sesekali merantah diau. Seagi-agi iya idup, iya mengereja utai ti manah ke laki iya, lalu enda kala ngemediska iya. Iya seruran bekereja begaga kain ari bulu bedus enggau ari linin. Iya mai pemakai ke rumah ari endur ti jauh baka kapal ti dikena orang bedagang. Iya angkat sebedau redak rerak tawas, nyediaka pemakai ke sida sebilik, lalu madahka bagi pengawa ngagai sida indu ke orang gaji nya. Iya meresa tanah lalu meli tanah iya, lalu ngena duit ti ulih iya, iya nubuhka kebun anggur. Iya indu ke bagas, kering, kering sereta rajin. Iya nemu rega semua utai di ti gaga iya. Lalu iya gawa jauh malam, iya ngaga ubung ke diri empu. Lalu nenun kain ke diri empu. Iya gerah gerah ati meri utai ngagai orang ke seranta enggau orang ke suntuk. Iya enda irau ati lebuh sereju iya nyadi laban sida sebilik bisi gari kena ngintu diri angat. Iya gaga chadar tilam lalu ngerasukka kain linin ti talus ti alus ti mirah rendam. Laki iya endang dikelala orang. Siku ari orang ke tinggi pangkat. Iya ngaga gari enggau belulang lalu nyual utai nya ngagai orang ke bedagang. Iya regas sereta dibasa orang, lalu iya enda takut ke utai ti nyadi nyadi jemah ila. Iya bejimat sereta pintar masutka jaku. Iya endang enda jenuh lalu seruran merantika utai ti beguna sida sebilik. Bala anak iya beterima kasih ke utai ti dikereja iya, lalu laki iya muji iya. Ko laki iya. Bini ti manah amat mayuh, tang nuan tu bini ke pemadu manah. Pemajik tau nipu, lalu pemanah gamal tau lenyau. Tang indu ke nagihka Tuhan patut dipuji, patut dipuji, puji meh iya ketegal semua utai dikereja iya. Iya endang patut dibasa semua orang. Tu jaku Tuhan. Masmur pagi tu diambil ari Masmur bagi 34 ayat 12 ngagai 22. Kati kitai minta diri nyamai hidup? Kati kitai minta diri panjai umur lalu lantang diau? Enti kitai deka nya, anang bejaku jai lalu anang bula. Lengkapka pengai lalu kereja utai dibadas, ngiga pengambil enggau pengabis ati kita. Tuhan ngemataka orang ke lurus lalu memendingka sabak sida. Tang Iya ngelaban orang ke ngereja pengai, ngambika lebuh sida mati, sida enda dikingatka agi. Orang ke lurus ngangauka Tuhan, lalu Tuhan ninga, lalu Iya ngelepaska sida ari semua penusah sida. Tuhan diau semak orang ke tusah ati, lalu sida ke nadai agi pengadang, orang ke badas natka mayuh macham penusah. Tang Tuhan ngelepaska sida ari semua penusah nya. Tuhan nyaga sida, siti pen nadai meh tulang sida patah. Penyai deka munuh orang ke jai, orang ke begedika orang ke lurus deka dihukum. Tuhan deka nembus bala nembiak nya nadai siku orang ke ngenduh ngagai Tuhan deka dihukum. Mula ke Apai ke Anak ke Roh Kudus, maka mula iya kelia kemaya tu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha ari Penyanggup Baru diambi ari 1 Peter bagi 3 ayat 1 ngagai ayat 12. 1 Peter bagi 3 ayat 1 ngagai 12. Laki enggau bini. Baka nya mega kita ke bini nunduk ngagai laki kita. Ngambika enti sida enda ngasika jaku Yahweh, sekeda sida ulih dibai arap ketegal ulah kita, ukai ukai ketegal jaku kita, lebuh sida meda pengudus enggau pemadas ulah kita. Pemajik kitai ukai datai ari utai ti ulih dipeda, baka jalai kita ngaduka ba kita, tauka bekenaka perengka emas tauka gari, tang awakka pemajik kita datai ari ati kita ti bendar, ti enda nemu luya, ti nelap sereta imun, ti pemadu berega di mua Yahweh. Nya meh chara sida indu ke kudus dulu kelia, ke manggaika pengadang sida ba Yahweh. Ngias diri kena sida indu ngagai laki sida. Baka nya ku jalai Sarah ngasika Abraham. Lalu ngumbai Abraham tuan iya. Kita anak Sarah enti kita ngereja utai ti ngena lalu enda takutka sebarang utai. Bacha nya baka nya Mega kita ke laki, kita enda tau enda siru enggau bini kita, lalu bebasaka sida laban sida iya indu sereta lemi agi ari kita, laban sida mega sama enggau kita bempu pengidup ti diberi Yahweh ngambika nadai utai nekul sampi kita. Diperinsa ketegal ngereja utai ti ngena. Ke pengujung iya, semua kita enda tau enda segempung dalam roh. Siru ke pangan diri, rindu ke pangan diri, nelap enggau pangan diri sereta baruh ati. Anang malas penyai ngena penyai. Tauka jaku kelese ngena jaku kelese, tang balas jaku kelese ngena jaku berekat. Tu meh kebuah kita dikangau ngambika kita bulih berekat. Laban, orang ke inginka pengidup lalu ingin deka meda hari ti manah, awakka sida nagang dilah sida nyebut utai ti jai. Sereta nagang mulut sida nipu orang. Awakka sida ngelengkapka penyai lalu ngereja pemadas. Awakka sida ngulihka pemaik lalu diau dalam pemaik. Laban mata Tuhan merening ngagai orang ke lurus, lalu pending Iya ninga sampi sida. Tang Tuhan ngelaban orang ke ngereja penyai. Tu jaku Tuhan. Salam bala menyadi dalam Kristus. Selamat pagi, nama berita. Arap ke semua bala manah neh. Jadi uh, sebedau kitai berkongsi ke jaku Tuhan sehari tu, jaku ajar ari Tuhan sehari tu, aram kitai besampi dulu. Allah Taala Apai kami ti di syurga, terima kasih Tuhan laban pengasih nuan ke mai kami betemu, begempuru, begulai enggau semua kami bala menyadi dalam Kristus Tuhan. Tuhan, sehari tu kami deka belajar mendingka jaku ajar ari nuan, minta saup, minta tulung nuan Tuhan, awakka nuan ngiringka kami dalam lebuh kami mendingka jaku ajar, lebuh anak nuan tu ngenataika jaku ajar Tuhan, awakka kami semua mega ulih belajar ari jaku ti udah di ti udah disediaka tu Tuhan. Pia mega Tuhan terima kasih ngagai jaku nuan ti udah dibacha kami tadi, ti udah dipending didingaka kami awakka kami terus mereti ngembuan kia dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih Allah Apai, besampi dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami. Amin. Okey. Uh, pagi tu kita betemu baru belajar ke jaku Tuhan ti diambil ari surat Peter uh, bab uh, 3 ayat 1 ngagai ayat 12 ya. Tadi kita udah mending ke baca ari uh, epistola tadi. Jadi sebedau tu Kitai udah ninga ke jaku ajar ari Peter ti ngasuh uhh nama nya ngasuh raban Kristian uhh begulai menyana uhh enggau bansa bukai. Bebasa nunduk ngagai institusi mensia ngagai raja raja ti merintah menua uhh lalu mega uhh ngagai governor ku iya orang ke ulih nyatuhka hukum tauka ulih masuk kurang dalam jil tauka nama lah ya ulih ngaga keputusan. Jadi iya ngasuh sida tu nunduk lalu Peter mega ngajar bala raban Kristian nunduk mega ngagai tuan sida ya ti endur sida iya bekereja. Tu kitai ulih bacha ba ba ayat 11 ngagai 18 minggu nyun kemari ya kitai udah belajar. Taja pen pemerintah menua nya jai, enda manah, enda adil, taja pen tuan ti endur bekereja nya enda pun enda manah tauka enda adil, lebih-lebih agi sida ti manah nya mega. Ya. Semua raban Kristian ku iya ngajar patut nunduk ngagai sida tu. Ya. Nama kebuah laban kitai udah diselamat, sida iya udah diselamat ari dosa, udah begulai besatu enggau Kristus. Nyadi sida iya mega diajar ya, awakka sida iya idup sebaka enggau Kristus. Ya, taja pen kitai nemu ka Kristus taja pen iya dia dia iya diperinsa mati di kayu salib tang iya tetap ngampun orang ke ngaga ngaga iya baka nya. Ya. Jadi ba bup uh, uh, bab 3, 1 hingga 12 tu, kitai mega agi bekunsi ke jaku ajar ari Peter ti ngasuh bala raban Kristian begulai manah enggau diri melaki bini. Ya. Bini nunduk ke laki sereta laki siru enggau bini, kitai ulih macha dia ba uh, ayat 1 hingga 7. Pia mega Peter ngajar awakka bala raban Kristian nyaga pengidup sida ya begulai enggau diri sama diri. Siru enggau pangan diri, rinduka pangan diri. Lalu mega nama nya nelap enggau pangan diri sereta baruh ati lebuh sida iya begulai ba luar enggau masyarakat bukai. Jadi ku iya, anang sida iya malas penyai enggau penyai tauka jaku kelese ngena jaku kelese ku iya. Tang balas jaku ti jai nya tadi ngena jaku berekat. Kitai ulih macha iya ba ayat 8 ngagai 12. Nyadi, nya ko munyi ajar Peter ya ngagai bala raban Kristian ti dikumbai nembiak Allah Taala ti tasah. Ya, kitai udah macha iya ba. Pasal satu suba ayat satu ya. Nembiak Allah Taala ti tasah ti diau ngachir ba sebelah menua. Tang sida iya tu semua udah diselamat laban sida iya udah nerima Kristus. Jadi nunjukka teladan ti manah ngagai semua orang ti enggau begulai. Ya. Baik ke sida iya udah nerima Kristus tauka bedau taja pen sida iya suah diberi penusah ya. Taja pen orang ke bedau ngelala Kristus nya tadi selalu amai meri penusah ngagai sida iya, suah meri penusah ngagai sida iya. Tang rasul nama nya Peter ya, Peter tetap ngasuh sida iya nunduk tauka begulai manah enggau bala sida iya tu dalam masyarakat. Nyadi kitai belajar ayat satu ngagai tujuh ya. Nama jaku ajar Peter ngagai tentang kaul pengidup melaki bini. Nyadi Peter lebuh iya ngepunka surat iya ba pasal tiga tu, iya ngepunka jaku ajar iya enggau ngajar bala bini. Ya. Udah nya Peter meri jaku ajar ngagai udah iya meri jaku ajar ngagai bala raban Kristian awakka sida nemu pengawa ti patut dikereja sida ngagai perintah, ngagai institusi mensia sereta mega pengawa ti patut dikereja sida ngagai tuan ti endur sida iya bekereja. Dia Peter mega ngajar bala sida iya awakka ngaga pengawa ti patut dikereja ba rumah tangga sida iya, iya nya kaul gulai melaki bini. Ya. Iya ngepunka jaku ajar iya enggau mesan bala bini awakka nunduk ngagai laki sida. Nya pun jaku iya. Awakka bala bini ti udah nerima Kristus, ku iya, nunduk ngagai bala laki sida iya. Taja pen bisi sekeda laki sida iya bedau nerima sereta arapka Kristus. Tu utai ke menjadi nama ke orang, menjadi cabaran ngagai orang ke begela bini maya nya. Lebih-lebih lagi lebuh Bala bini iya udah arap nerima Kristus, tang laki sida iya bedau. Baka ni? Baka ni gaya gulai? Tang Peter ngajar awakka kitai Kristian ti bisi idup baka tu, ya. Anang enda nyaga ulah, ya. Peter ku iya ngajar awakka bala bini awakka nyaga ulah sida ti likun dalam pengarap. Nyaga pengudus enggau ulah ti badas awakka laki sida iya meda ya. Lalu sida tu ila ulih dibai arap sama nerima Kristus. Mungkin perlu masa ti lama ya, perlukan kesabaran ku kenu ke orang jaku laut. Perlu ke kesabaran ngambi masa ti lama lebuh sida iya ngaga pengawa ti manah nunduk ngagai laki sida iya ti bedau arap awakka sida iya tadi meda chara pengidup sida iya tang ti manah ti meruan dalam pengarap sida nyadi orang Kristian ya bala bini ti tadi. Tang ku ku Paulus eh ku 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 Petrus ukai ketegal jaku sida iya. Ukai ukai tang jaku ti manah-manah ukai jaku ti uhh jaku ti manja-manja mungkin ukai ukai tegal ti baka nya lah ya. Jadi Peter mega ngajar bala bini awakka sida iya nyaga pemajik sida iya ukai ari luar ku iya tang pemajik ti datai ari ati ti bendar ti enda nemu luya ati ti nelap sereta imun ti pemadu berega ba mata Tuhan ku ku Peter ngajar. Tu meh chara ngias diri ti dikena sida iya nunduk ngagai laki sida iya. Ya, ukai ngena perengka emas tauka gari tauka kias buk laban semua utai nya datai ari luar. Nemu luya magang ya. Nemu luya magang utai nya. Ya, enti kitai beratika jaku Peter tu nunduk ngagai laki ukai nunduk ngena jaku. Baka kitai ke kemaya hari tu ambi ke contoh nih nunduk ngagai laki ukai uhh nama nya uhh baka kitai ke kemaya hari tu selalu kitai suka uhh rindu kena jaku I love you, you love me uhh tang utai tu enda lama tan ne uhh iya empu power uhh ulih ulih kurang lalu padam tang pemanah ati ti tetap meruan uhh pengidup ulah ti manah ari ati ti lurus ti betul tu lah utai ti ulih tetap meruan lalu utai ti dikerinduka. Tuhan kitai. Jadi pia mega ku jaku ajar Peter uh, tadi ni ukai ukai ngena pemajik, ukai ngena uh, nama nya, ukai ngena uh, uh, baju, ngena emas tauka kias-kias ari luar. Jadi nyaga pengudus enggau ulah ti badas. Nya lah cara ti patut uh, manah dikena nunduk ngagai laki sida iya ku ku ajar Petrus. Peter. Pengawa ti baka tu deka digaga enggau sabar. Ha ya, sigi iya. Awakka sida iya ti bedau arap, bala laki sida ti bedau arap ulih meda mulia Kristus dalam pengidup sida iya, lalu ulih dibai nerima pemendar dalam pengarap ngagai Kristus ila. Ya. Ukai semina enti kitai berunding ke pengidup maya hari tu, enda semua laki tadi uhh taja pen udah ngumbai diri Kristian agi idup tang sida iya agi idup dalam pemetang ya agi begulai enggau pemetang ya mayuh ya enggau terus terang kitai meda mayuh lah uhh kitai anang malu malu ngaku mayuh bala laki ti agi idup baka tu. Ya. Tang besyukur ngagai Tuhan enti bala bini sida ya. Ya. Udah megai pengarap ti bendar, ti lurus. Ya. Utai ke baka tu dikerinduka Tuhan ila ulih ku ya baka kita, sapa-sapa kitai ba luar uh, dini-dini bala menyadi kitai nih engka bisi pengalaman uh, laki kitai uh, ke agi nama nya agi bedau betul-betul arap ngagai Kristus tauka agi sigi enda pechaya besabar ya. Tu jaku ajar Peter. Besabar, jaga ulah ke manah, nunduk ngagai sida iya. Enda salah laban utai tu ti dikerinduka Tuhan. Laban utai tu ila ulih mai sida iya pulai ngagai pengarap ti bendar ya. Nyadi yang kedua, uh, iya ngajar ajar iya ngagai bala lelaki. Ya. Baka nya mega Peter ngajar bala sida ke laki. Ya, di, di kumbai lelaki. Awakka sida anak tau nak siru ngagai bini sida ya. Ya, mesti siru ngagai bini sida ya. Lalu bebasa ngagai bini sida ya. Ya, laban bini sida tu uh, laban bini sama bempu enggau pengidup ti diberi Tuhan. Ya. Pengawa ti badas ti digaga ngagai bini enda nekulka sampi uh, uh, awakka sampi kitai didingaka Tuhan. Ya. Bala laki mega anang enda siru ngagai bala bini sida, nunjukka basa ti tinggi ngagai bala indu laban sida iya lemi ari laki. Ya. Jadi kitai ke lelaki, kitai ke udah dikumbai uh, laki uh, udah bisi bini tu kitai anang nak siru ya anang nak siru bebasa ke bini kitai ya laban sida ya sama mensia baka kitai ti bempu ya ti bekunsi bempu berkat ari Tuhan begulai sama enggau kitai ya ya digaga Tuhan awak ke nyadi pengelengkap pengidup kitai. Ya. Taja pen jaku ajar tu nuju bala laki nak panjai, siti ayat aja ya. Eh, berapa iti ayat? Uh, ha, ayat tujuh aja. Ya, ayat tujuh aja. Tang reti ya besai ya. Tang mesej ya terang. Reti ya terang. Awak ke lelaki anang jai enggau bala bini. Mesti bin, bini mesti dijaga enggau ati ti siru. Enda tau kasar dalam jaku ya, dalam jaku, dalam uh, pengawa, dalam kerja kitai ya, bebasa dalam jaku enggau nyaga ulah dalam pengidup ti meruan dalam pengarap. Uh, nya cara kitai bebasa ke bini kitai. Kitai megai pengarap uh, ti uh, uh, nitih ke jaku ajar ari Tuhan, uh, ngereja pengawa ngaga ulah ti nitih ke dikeja ke Tuhan, ti dikedeka ke Tuhan digaga kitai ya. Baka laki patut bebasa ke bini sida sama mega ya, sama mai uh, sida ya bekunsi ke berkat ti diberi ari Tuhan. Bala laki mega patut nyeliah ke diri ya, uh, ngelari ke diri ari ngaga pengawa ti enda adil enggau bala bini sida serta enda manah ba belakang bini sida ya. Ya. Uh, mungkin uh, baka laki ke uh, bedau arap ke Tuhan. Uh, ba mua bini ukai manah agi neh. Tapi ba belakang bini wah. Mayuh utai pasang ba belakang. Jadi utai baka nya enda adil, enda manah. Sigi dosa ya. Nya ti dikenggaika Tuhan. Sida iya deka ngerusakka kaul sida iya empu enggau Tuhan. Ti sida ti kitai lelaki ngaga pengawa ke enda manah, enda adil enggau bini kitai, enda siru enggau bini kitai, enda enda bebasaka bini kitai, kitai sebenar iya tadi ngerusakka kaul kitai empu enggau Tuhan ya. Nyadi ngujungka enti kitai besampi Ambil ke contoh, kitai enda sampi kitai enda didinga Tuhan ya. Kitai pun enda bulih berkat selamat ari perintah Tuhan. Jadi enti bisi bala bini ti bedau arap lebih-lebih agi sida itu ila mega tau ulih dibai arap nerima Kristus. Enti sida iya meda mulia Allah Taala dalam pengidup kitai lelaki. Ya, ti ti meruan bebasa ke sida taja pen sida iya bedau arap. Ja enti laki bini ti udah enti syukur ya, laki bini sama-sama udah nerima Kristus, sama-sama udah uh, idup uh, nyadi anak-anak Tuhan ti uh, idup dalam uh, pengawa tauka ulah tauka uh, kerja ke manah ti dikedekaka Tuhan, kitai bersyukur ya. Ti kitai ti nuan bisi bini ti bisi Kristian udah udah nemu ajar pia mega baka bini oh laki udah Kristian dah nerima Kristus ulih hidup nyaga pengidup melia ti kudus. Kitai bersyukur ngagai Tuhan ya. Sebaka kitai nyaga pengawa ti sebaka juga Nitihka jaku ajar Tuhan, ya, taja pen kitai, ya, kitai udah sama-sama arap. Kitai endang sigi patut nitihka jaku ajar Peter tu. Gulai kitai ulih meri penampak, ya, gulai kitai ke manah, melaki bini, ulih meri penampak ke mulia Tuhan ngagai orang bukai, ya. Ngagai jiran-jiran kitai, ngagai kaban belayan kitai, nunjukka chunto ngagai anak kitai, lalu utai tu, ya. Orang ulih meda mulia Tuhan ti disembah kitai dalam pengidup kitai. Nyadi yang kedua nya tadi menyadi dalam Kristus dalam ayat 8 ngagai 12 Kristus Petrus ngajar awak ke sida iya ngereja utai ti ngena ya utai ti manah ya. Jadi udah Peter meri jaku ajar ti khusus Kenu jaku Melayu lah ngagai bala raban Kristian iya neruska jaku ajar iya ti lebih umum. Jaku Melayu umum enda nemu baka ni kitai jaku Iban nyebut nih. Iya nya ngaga pengawa ti patut lebuh sida iya begulai enggau masyarakat bukai. Ukai saja masyarakat bukai tang sama-sama diri sida iya empu mega ba luar ya. Udah enggau pemerintah nyaga ulah diri ba masyarakat Tu gulai enggau diri sama diri enggau gulai enggau masyarakat uh, luar mega ya. Uh, baik ke sida ti udah tau begulai enggau sida ti udah arap tau ke bedau arap tau bedau nerima Kristus uh, nama nya uh, tau ke ngagai sida ke suah uh, ti zaman uh, nama nya zaman uh, Petrus tu suba Zaman Peter suba neh sida tu tadi selalu dilayan orang enggau enggau enda manah lah enggau enda adil lah orang masyarakat ngelayan orang Kristian maya nya. Tang Peter ngasuh sida iya anang ngaga jai enggau orang orang bukai ya. Peter ngajar awakka sida iya begulai enggau manah enggau diri sama diri. Ya, enggau diri sama diri, segempung dalam roh, siru ke pangan diri, rindu ke pangan diri, nelap enggau pangan diri serta baruh ati, ko Peter. Ya. Peter mega ngingatka sida ya, awakka anang malas penyai enggau penyai, anang bedendam ya. Tauka jaku jai dibalas enggau jaku jai. Ya. Tang iya ngajar sida awakka meri jaku berekat ngagai sida ke ngelese bala sida iya. Taja pen orang ngelese sida iya, tang tu Petrus enda ngasuh malas enggau penyai. Jadi pengawa ti manah baka tu ulih meri berekat ari Tuhan ngagai sida iya. Berekat Tuhan, Tuhan ulih meri berekat ngagai pengidup sida iya, ku Petrus. Jadi baka nya mega menyadi dalam Kristus, kitai kemaya hari tu mega beguna amat ke jaku Petrus tu ya. ti kala diajar iya ngagai bala Kristian maya nya suba. Nya ukai semina ngagai bala nya suba terus nya alai nya iya disimpan dalam Bup Kudus kitai laban jaku ajar tu sigi diguna ari uhh uhh ari suba nyentuk ke jemah ila sampai ke Tuhan Yesus datai kali kedua. Sampai ke akhir abis menua sampai kiamat ku kitai. Jaku Tuhan tu ya ukai ukai laban jaku ajar Petrus tu ukai datai ari mulut iya tang datai ari Tuhan empu ari kuasa Roh Kudus ke udah bekereja dalam pengidup sida Peter ya. Nyadi kitai kemaya hari tu mega ya. Pengidup kitai ke kemaya hari tu mega sebaka enggau pengidup bala raban Kristian zaman Peter suba enda jauh beza semina pemerat penusah ti nuntung kitai Kada enda enda entu enda entu berat lah baka sida iya suba ya kitai diatu uhh kitai uhh kitai ne tadi uhh pun orang meda kitai Kristian uhh uhh ini orang Kristian nemu ja ja lah kan lebuh sida iya meda kitai si nama sida tu uhh Tuhan nyembah Tuhan tiga uhh enda logik lah Tuhan sida tu besembiang belagu lagu baka ti konsert sida iya ooh nama lah sida iya. Iya nya ukai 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 nyembah Tuhan uhh mayuh macam. Nya sigi bekonset nya sida macam macam lah jaku jaku orang neh uhh apa nama nya ngasuh uhh uhh ngelesi kitai kitai Kristian. Jadi uhh jadi uhh diatu kitai lebuh kitai meratika jaku ajar uhh Peter tu kitai teingatka pesan Jesus uhh ba Matthew 22 ayat 39 ngagai 40 iya nya ukum ti ti utama nya eh ingat kitai neh iya nya rindu ke pangan nuan baka rindu ke diri empu. Ha nya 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 uhh nama nya tadi pun ajar batang ajar uhh uhh Peter tu ngajar awakka kitai tadi nyaga uhh nyaga pengasih Kitai kasih ke kitai empu lalu baka nya mega kitai kasih ke orang. Ah, kasih ke orang bukai baka nya kita baka kasih ke kitai empu. Aja kenu. Dalam Matthew 22 ayat 39 39 hingga 40. Jadi Peter ngajar kitai awak ke uh, kitai tadi nyaga ulah kitai ti betul dalam uh, pengawa kitai beridup ba tengah-tengah masyarakat ti mayuh macam pengarap ya mayuh macam pengarap mayuh macam adat mayuh macam jaku uh, bahasa ku kitai jadi ngagai kaul gulai kitai sama uh, pia mega kaul gulai ya kitai uh, lebih-lebih agi kitai sama menyadi di dalam Kristus ya enggau orang di tengah-tengah masyarakat orang mayuh ti mayuh macham pengarap ti bedau nerima Kristus, lalu gulai kitai enggau kaul kitai empu, kitai diri menyadi sama dalam Kristus. Jadi kitai enda tau enda segerempung. Kitai sama dalam Kristus, kitai ke udah nerima Kristus, kitai enda tau enda segerempung dalam roh. Ya. Siru ke pangan diri, nelap enggau pangan diri sereta baruh ati. Ya. Ngagai kaul gulai kitai enggau bala sida ti bedau arap, tauka sida ti suah ngelesi uh, kitai ngena jaku ti uh, enda sedap-sedap didinga tadi. Anang mega kitai nunda sida ya, ya. Anang kitai nunda sida ya, malas sida ya ngena jaku kelesi, tang beri jaku berkat ngagai sida ya. Jadi kitai suah ninga bala sida ngelesi pengarap kitai ngagai Kristus. Lebih-lebih agi dalam sistem pendidikan kitai, dalam sistem hiburan, ba TV-TV, media-media sosial, dalam parlimen pun bisi. Enggau mega bisi musim-musim iya enggau terang-terang bepasangka speaker rauh-rauh neh uhh ba ba rumah sembiang sida iya ngelesi pengarap orang Kristian. Jadi anang sekali-kali kitai malas ngena jaku kelesi mega ngagai sida iya. Tang ko Petrus. Balas meh ngena jaku berekat. Tu jaku ajar ari Peter. Beri meh jaku berekat ngagai sida iya. Anang kitai bedendam ngagai penyai orang bukai. Anang kitai malas penyai enggau penyai. Nagang dilah kitai nyebut utai ti jai. Anang nipu orang. Ngereja pengawa ti badas sereta diau manah enggau orang bukai, ku Peter. Pengawa sereta ulah ti manah dalam kaul kitai mega patut digaga awakka berekat ari Tuhan meruan diau dalam kitai. Ngujungka ila, sida ti enda arap mega tau dibai. Arap sama enti sida iya meda mulia Tuhan dalam pengidup kitai ti bendar. Ya. Nyadi uhh aplikasi iya tadi uhh iya keterubah iya kitai anang enda nyaga manah pengidup rumah tangga kitai Kristian ya. Nunjukka pengidup ti bendar dalam pengarap dalam gulai kitai melaki bini ya. Kumbai tadi uhh berusaha ya, berusaha kitai nyaga pengidup rumah tangga kitai nyadi Kristian. Idup dalam melaki bini. Sama-sama mai tanggungjawap ke diri empu, baik iya ke laki, baik iya ke bini, nunda jaku ajar ari jaku ajar Tuhan ti di di diajar Peter ngagai orang ke maya nya mega ngagai kitai ke diatu ya. Uh, nya aplikasi. Yang ke kedua tadi jaga ulah kitai ya lebuh kitai begulai enggau masyarakat. Lebih uh, baik ke sida ke udah percaya tauka sida ti bedau. Uh, tu sigi enda ulih lari. Setiap-tiap hari kitai begulai enggau orang ke baka tu ya. Uh, lebuh sida iya laban laban lebuh sida iya beratika uh, pengidup kitai uh, sida iya ulih meda pemendar ya, dalam uh, dalam pengarap uh, kitai ari ulah pengidup kitai ya. Ila ko jaku uh, jaku ajar Tuhan tadi sida itu tau dibai arap sama ya. Jadi enti orang ke enda arap uh, sida iya rindu beperati ke ulah kitai ya. Ulah orang Kristian. Uh, lebuh sida yang meda lalu sida deka nyalah pengarap kitai enti sida teperati ke ulah kitai ti jai. Ya. Ambil ke contoh, enti kitai Kristian suah ngena jaku ti kamah-kamah dalam jaku kitai sehari-hari, jaku ke enda manah. Lalu sida deka madah, eh, nya sigi eh, nya sigi enda salah nya ba pengarap orang Kristian, sigi baka nya meh sida iya bejaku peda kita dalam TV. Macam-macam lah neh. Eh, lebuh nya lah tadi eh, nya sigi baka nya meh ya. Tuhan orang Kristian ko sida iya. Nyadi enda ke pengawa kitai, ulah kitai nya tadi udah uh, uh, ngasuh orang bukai uh, enda apa enda meda pemendar dalam pengarap kitai. Jadi uh, pia mega enti kitai uh, ngaga ulah ke enda manah, ulah uh, nama nya uh, ulah kerja pengawa ti jai taja pe nya mekat ya, orang deka meda nya nyadi besai ya. Tang enti kitai ngaga pengawa ti manah nya nyadi uh, orang suah enda teperati ke utai ti baka nya. Eh. Nya alai kitai enda tau enda sabar ya. Terus ngereja ulah sereta pengawa ti betul nitih ke jaku ajar ti diperintah Tuhan ngagai kitai ya. Awakka mulia Tuhan kitai Yesus Kristus tau mai orang bukai arap sama lebuh sida iya lebuh kitai ulih nunjukka teladan pengidup ti betul dalam pengarap kitai ngemuliaka Jesus Kristus. Nyadi nya menyadi jaku ajar Tuhan ke ulih dikongsi ke kitai sehari tu ti diambi ari 1 Peter eh 3 Peter 3 1 Peter pasal 3 ayat 1 ngagai 12. Nyadi topik nya tadi enda ingat aku madah ba pun tadi topik iya nya pengidup ti ngemuliaka Kristus. Jadi aram kitai semua ngemuliaka Kristus dalam enggau dalam pengidup kitai enggau nyaga ruang bilik kitai laki bini enggau pengidup kitai ulah kitai ba luar di masyarakat. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Pai kami di syurga, terima kasih Tuhan laban nuan Selalu ngajar kami. Ninting minggu kami ningaka jaku ajar nuan Tuhan. Lalu awakka jaku ajar nuan terus merekatka pengidup kami ba dunya tu Tuhan. Ngemetulka penyalah kami ba dunya tu. Terima kasih Allah Apai. Kami besampi dalam nama Tuhan Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Terima kasih. Batang pengarap Kristian. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula Iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus, ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ka eklisia sereta ka semua mensia dalam dunya, lalu meri terima kasih ka semua pemanah Yahweh ka semua kitai sepemanjai minggu tu. Yahweh ti pemadu kuasa Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti anak Nuan ti dipinta kami enggau penuh pengarap. Beterima kasih ka Lerida Romeo Tensi. Ti udah mai jaku kunsi nuan ke pagi tu. Nuan ti udah nempu jaku nuan ba dilah simua pemela nuan sereta Roh Kudus nuan ti ngiring semua sida iya. Kami minta enggau pengasih nuan, awakka jaku nuan nya terus nyadika tenggau, nyadika lalau kami, awakka kami ti arap ka dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus, jaku nuan nya terus nyadika chuan ti ngajar kami. Ngerara kami sereta meransang kami diri sama diri, awakka kami terus dalam pengasih Nuan. Awakka semua jaku Nuan nya nyadi penampak sereta penerang ti enda nemu padam dalam pengidup kami maya kami ti agi ninga lebuh besembiang secara online tu. Terima kasih ke platform ti diberi Nuan ngagai kami lalu enggau platform tu kami ulih ningaka jaku Nuan ti idup walaupun kami enda ulih begempuru secara fizikal ba rumah Nuan. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Besampi mega ngambika semua kami ulih terus meri diri nyadika perengka nuan, nyadika garam enggau penampak nuan, Tuhan Jesus Kristus. Awakka kami mega baka buah ti tumbuh ba tanah ti ami, ulih bebuah enggau lebat sereta belipat kali ganda. Nyadika Bup Kudus begerak nuan seruran mai enggau nyeritaka berita manah ngagai bala apai indai kami. Menyadi kami, kaban kami, sereta semua orang ti beserimbai pendiau enggau kami. Awakka kami terus betuaika nama Nuan ti kudus, Tuhan Jesus ti nyadi Penebus enggau Juruselamat kami. Nama sereta perintah Nuan terus dimulia sereta ditinggika. Tuhan, ulih pengasih Nuan, keringka bishop kami, Bishop Doktor Steward Ambarau, Reverend Andrew Chia ti nyadi Dean ba Saint Mary Cathedral Kuala Lumpur, Reverend John Layang enggau Reverend Iben Arang ti nyadi Paderi Ministri Iban ba gerija kami, bala lay readers, lay pastors enggau semua ketuai eklisia ti udah dipilih nuan. Ke seruran betuaika Tuhan Jesus Kristus awakka semua orang tu tau begempung, beserakup dalam pemendar lalu gagit enggau talukka pemendar ti semina datai ari nuan. Terus begulai dalam pengasih sereta pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan ba alai sida udah diengkahka Nuan. Besampi mega ngagai pederi-pederi Iban ke udah dianjung Nuan ngagai bansa kami Dayak ba tanah Semenanjung Malaysia tu, kelebih agi bansa kami Iban. Kami besampika Reverend Ruding, Reverend Christopher Dali, Reverend Benami John, Reverend Karma, enggau bala pederi sereta evangelis ti bukai ti enda ulih disebut kami ditu. Kami nyerah sereta besampika sida tu, awakka sida tu terus diberekatka Nuan enggau pengerai, berani lebuh ti ngerara kami. Bansa kami ti agi rindu idup dalam kuasa pemetang, awakka bansa kami ulih angkat lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingatka sembiang kami. Kami mega besampi ke bala menyadi kami ti bisi enggau kami besembiang sechara online baka ke pagi tu. Kami besampi ke raban Saint Mary Kuala Lumpur, raban SAAC Jalai Pahang Kuala Lumpur, raban Mentakab Anglican Centre Pahang, raban PDAC Port Dickson Negeri Sembilan, Saint David Church Sungai Udang Melaka, raban ari New Life Church Arau Perlis, Saint Joseph Kemaman Terengganu sereta raban eklisia ti bukai ba dini-dini sida ulih ningaka jaku Nuan baka ke pagi tu. Kami besampi minta Nuan Tuhan, awakka pengasih sereta pengerindu kami ke Nuan ari tendur lalu kami terus kuat dalam pengarap. Kami ke Nuan siku aja, Tuhan Jesus Kristus lebuh kami ti bedau ulih begempuru ba rumah Nuan baka ke diatu. Tuhan ulih pengasih Nuan ningaka sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua kami Malaysia. Kami besampi ke pagi tu ngagai pemimpin menua kami Malaysia, kami besampi ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, menteri-menteri kabinet, bala ketuai menteri, menteri besai semua negeri, bala ketuai-ketuai opis perintah enggau opis swasta mega ngambika semua orang ti udah dipilih tu seruran ngereja pengawa ti enda bechiping sereta nadai bebagi ati kelebih agi ngagai bansa kami ti nyadi minoriti ba menua Malaysia tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Besampika negara kami enggau semua menua bukai awakka semampai dalam perintah sereta pengasih nuan Tuhan. Terus diperintah ngena jalai pengelurus sereta pemaik. Awakka semua mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja semua utai ti pulai ke penguntung sereta pengelikun ti meruan belama iya. Besampi awakka menua kami mansang ari segi ekonomi. Pembangunan infrastruktur ti mansang sereta enggau penuh pengelikun bulih pengelantang ti meruan ti nitihka jalai nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak enggau kami. Awakka kami tau nyadi garam enggau penampak ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri lalu rindu. Ke diri sama diri, baka Kristus ti udah rinduka kami. Tuhan Jesus Kristus Nuan ti nempa, ti ngaga kami mensia sereta isi dalam Iya. Nuan ti doktor sereta ulih ngerai sereta nyumanka pemedis kami, baik pemedis fizikal tubuh kami sereta rohani kami mega. Nya alai baka ke pagi tu kami besampi, minta Nuan Tuhan Jesus Kristus kelantang sereta gerai ke bala menyadi dalam Kristus kami. Nadai kira dini alai sida diau ti benung nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Beri pemerindang ngagai bala bini sida, anak-anak sida sereta kaban belayan sida ti benung nyaga sida ke benung sakit tu. Beri meh pengerai ke bala eklesia kami ti benung ngetanka pemedis sida. Kitai tau nyebut bala menyadi bala kaban kitai ti bisi sakit. Baka ke pagi tu kami nyerahka Mister Rena Anak Ringkai, Mister Gerawat, Madam Nuri, Mister David Chung sereta orang bukai ke benung sakit mega. Dalam nama Tuhan Jesus, orang Nazaret, semua sida tu deka digeraika magang. Tuhan ulih pengasih nuan. Ke pagi tu mega, kami nyerahka penanggul dunya ti terus nekul sereta ngenusahka ati kami. Kami nyerahka pengelekai igi penyakit covid 19 tu ke dalam ibun jari Nuan ti pemadu kudus. Kami besampi, awakka kuasa Nuan meh ngeraika dunya kami tu, Tuhan. Geraika meh menua kami Malaysia, kelebih agi ngagai nengeri Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan enggau negeri-negeri ti bukai mega. Putus sereta puntang ke meh pengelekai agi penyakit tu Tuhan Jesus. Semina ngagai Nuan aja meh kami nyerahka pengirau ati kami. Kami pechaya Tuhan, Nuan ninga sereta nyaut sebana ati kami mensia tu. Beri meh pengasih enggau ati ti siru ngagai kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai enda lati begulai enggau gereja Saint Mary enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja ulih ati enda ibuh ulih pengelemi ulih ati ti enda deka ngereja iya. Kami amat nyesal ati ka semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ka kami ampun semua dosa kami ti udah lalu saut Kami betuai ka nuan enggau ulah badas awak ka ngemesaika nama nuan. Amen. Yahweh, ti Pemadu Kuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi. Enggi nuan magang, semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Meri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Ngintu kami ari penguji. Lepaska kami ari penyai. Kera Nuan tu bempu perintah kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Salam sekali agi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu ya. Jadi sebedau kitai ngujung ke servis kitai terubah iya meri terima kasih ngagai Reader Romeo ti mai jaku kongsi ti manah ngagai kitai jaku Tuhan ti manis baka madu ti ngidupka kitai, meri kitai pengadang, meri kitai pengidup lalu enduh kitai beteguh. Ya. Terima kasih Lerida Romeo ka jaku kongsi nuan. Tuhan memberekatka family nuan nengah nuan mai jaku kongsi ngagai orang bukai. Ya. Uh, jaku padah tu um, uh, jaku padah penghargaan ko jaku Melayu uh, nya meri terima kasih ngagai semua bala gereja ti udah komited ataupun konsisten meri atau pemeri hari minggu ataupun pledge ngagai kitai ya. Puji Tuhan uhh treasurer kitai madah ke uhh pemeri chukup meransang ka ti diberi bala kitai tiap-tiap minggu enda kira penyampau ti diberi kitai ngagai ngagai gereja. Jadi uhh sebagai ketuai nyadi ketuai aku meri terima kasih ngagai kita nya komitmen uhh komitmen iman kita ya nya janji uhh janji sempe janji kita lebuh kita betetap lebuh kita baptisa kita deka meri komitmen persepuluhan kita pledge kita ngagai Tuhan ngagai gereja. Ya. Ari nya, ari pledge kita nya tadi dia kitai bisi uhh mengagihka belanja nya allocate belanja nya ngagai uhh kena kitai mantu orang bukai ya. Ya kitai meri ngagai pledge kita nya ngagai uhh cathedral ya ti beri kita nya 5000 diberi kitai ya beri kitai ngagai pledge kena. Cathedral ngereja pengawa bukai dalam ministry ya. Pia mega kitai bisi ngena duit kita nya mega kitai ngagih ke 1000 kena kitai mantu pelayanan orang asli meli pemakai sida iya ya siti gereja ari uhh ari Cameron iya nya aku meda iya ngenatai ke pemakai ngagai orang asli melentu orang asli maya tu jadi uhh kitai dah meri ngagai All Saint gereja All Saint ba Cameron kitai ngagih ke 1K ngagai sida iya. Pia mega kitai ngena duit nya kitai bala komiti bala uhh Opcom besetuju mega ngagih ke 1K diberi kena mantu ke uhh pelarian ari uhh uhh laban uhh gereja Saint Mary bisi ngangkat ke family uhh pelarian orang pelarian jadi ke diangkat sida iya. Jadi kitai mega mantu sida iya 1K ya 1K kena kitai mantu iya. Jadi taja pun kitai nadai on the ground menyadi tu meh cara kitai memberkati orang lain. Tuhan udah merekat kitai ya dalam keadaan situasi taja pun dalam keadaan situasi ekonomi ti enda manah tetap kita tetap komitmen meri ngagai Tuhan, meri ngagai gereja. Jadi gereja uhh kitai uhh mengagih ke ngagai orang lain. Reti nya kitai bekereja, kitai ti bekereja semina kitai uhh memperkasakan utai nya ngagai orang lain bekereja. Jadi kitai bekereja enggau bantu berekat ti diberi kitai. Terima kasih ngagai kita semua ti komit konsisten meri ya. Terus ke konsisten kita meri ngagai gereja lalu kitai deka mega tetap deka ngagih agi ngagai gereja gereja bukai ti memerlukan uhh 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 ngagai uhh uhh persatuan lain uhh baka uhh ba Iban Board ba Iban Board aku ba Iban Board udah uhh kami eh kitai ngagih 5000 diagih ngagai Rich iya nya siti uhh uhh siti uhh uhh kumpulan ti ngaga uhh uhh mantu rama ari diosis kitai ya Rich iya ti mantu rama kita meri ari diosis kitai ti meri orang nulung orang serentak nulung orang ti kena penusah jadi kitai dah uhh Iban Board ngagih udah ngagih dah meri uhh 5000 ngagai diosis. Jadi tu komitmen kitai. Dia mega kita bisi komitmen ari nya. Kita komitmen lebuh kitai gereja suba kitai meri seringgit seminggu. Jadi duit nya meh ti ti diberi nya ya diberi ngagai gereja kena mantu orang lain ya. Jadi nya uhh jaku uhh padah uhh ngagai kitai bukai jaku padah tang beterima kasih ngagai kita semua ya. Lalu ingat mega pledge kitai taja pia pledge kitai continue uhh konsisten meri pledge enggau pemeri kitai ninting minggu ngena uhh through on uhh online banking kitai. Dan menyadi kerindu dalam Yesus Kristus aram kitai nerima berkat penudi ari Tuhan. Yahweh Triniti ti Kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu, ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuai ke Yahweh dalam nama Kristus. Amen. Pengerindu, pengelantang dalam hidupku. Tubuh semangat ku serah. Ngagai nuan Tuhan. Ambis ati, ambis runding ku nyembah nuan Tuhan. Laban nuan Jesus Tuhan ti bekuasa. Pengerindu, pengelantang dalam hidupku. Tubuh semengat ku serah ngagai nuan Tuhan. Ambis ati, ambis runding ku nyembah nuan Tuhan. Laban nuan Jesus Tuhan ti bekuasa. Angkat ke ati sembah meh Jesus. Nadai jalai bukai datai ngagai Apai. Jesus meh.